tinan ne'e Autoridade Protesaun Sivíl selebra ezisténsia ba dala tolu, ne'ebé ho tema Unidade ho Asaun Hamutuk husi Proteje Diskriminasaun. Serimónia aniversáriu APC ba dala tolu ne'e hala'o iha salaun APC Caicoli, Dili, segunda-feira ne'e. Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl, Domingos Mariano Reis hateten, tema ne'ebé foti iha aniversáriu APC ba dala tolu ne'e, oinsá mak hamutuk hodi proteje sidadaun sira husi diskriminasaun no ameasa husi dezastre. No Autoridade Protesaun Sivíl nia prontidaun loke durante 24 horas, no prontu responde ba vítima sira ne'ebé hetan dezastre naturál iha rai-laran. Atu garantia poupansa Orsamentu Jerál Estadu, liuliu programa prevensaun, sai programa prioridade ba protesaun sivíl no edukasaun redusaun risku dezastre iha rai-laran. Ohin selebrasaun aniversáriu ba ezisténsia Autoridade Protesaun Sivíl ba dala tolu. Tinan tolu. Tinan tolu ona maka Protesaun Sivíl hamriik hodi bele serví no proteje ita-nia sidadaun sira Timor-Leste, sira ne'ebé maka ameasa por kauza dezastre. Ita-boot sira sempre asesu média, média sira, média Facebook, média Messenger, média TikTok, média WhatsApp, ita-boot sira sempre asesu. Autoridade Protesaun Sivíl nia prontidaun dentro de 24 horas, sempre prontu hela de'it hodi resposta ba ita-nia vítima sira por kauza dezastre. No governu konstitusionál, ha'u nu'udar Sekretáriu Estadu, planeia, koordena, implementa no ezekuta orden polítika no governu konstitusionál nia programa prioridade Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl maka primeiru, seguransa nasionál. Atu asegura katak sidadaun hotu Timor-Leste nian, sidadaun timorense tomak, tenke seguru husi kauza dezastre ou katastrofe, primeiru. Segundu, dezenvolvimentu no funsionamentu institusionál. Programa ida dezenvolvimentu funsionamentu institusionál ne'e atu garantia poupansa Orsamentu Jerál do Estadu, liuliu ba programa prevensaun. Programa prevensaun sai programa prioridade ba protesaun sivíl, edukasaun redusaun risku dezastre. Bazeia ba mapamentu risku dezastre ne'ebé iha Timor-Leste, sira-ne'e tau prioridade ba edukasaun redusaun risku dezastre. Maibé, antes ba ne'ebá, ita tenke iha rekursu ne'ebé iha kapasidade di'ak, tenke hatene kauza dezastre, sinais dezastre, oinsá atu prevene, oinsá atu rekupera, oinsá atu kuidadu. Entaun, mínimu, jestór sira tenke kapasidade ne'ebé exelente, hodi jere nia rekursu sira, rekursu umanus, rekursu finanseiru, rekursu fasilidade sira, hodi bele prepara. Reportajen Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.